2021 hk'awꞈ, March ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Jimmy meh ve chaw teˇ g'aˇ geh lo, Tommy tehꞈ meh ve a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ-e ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve awˬ shaˍ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'awˆ hu taˍ ve yoˬ. Jimmy yawˇ awˬ to kaꞈ yehˬ k'a maˇ cawˬ, yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ chi htaꞈ yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ yawˇ nyi ma k'aw leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Jimmy lehˬ, yawˇ ve saiˍ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma shiˍ laꞈ haˉ naˬ jaˇ laˇ leh pfuhˇ-e ve yoˬ. Chi pa taw awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yuˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo yuˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tehˆ nyi ve, caˇ nyi ve, hk'e te leh oˉ k'oˍ hiˆ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a k'o, te maˇ g'a-oˬ tehꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve k'oˆ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ-e ve yaˇ paˍ ehˉ Tommy chi awˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ te maˇ g'a ceˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve ceˇ, G'uiˬsha hk'awꞈ cawˬ naˍ tehꞈ shiˍ leh yawˇ, yawˇ vuiˬ caˇ tuˬ piˇ taˍ ve hpu 1 dollar htaꞈ yuˬ taˍ leh, venˇ k'awꞈ venˇ le k'ai leh hpawˇ taˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca na-e ve, G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ, G'uiˬsha a ciˉ hawˇ laˇ, G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ k'oˆ na-e ve. Saiˍ hk'aw lo leh G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ k'oˆ ca na-e ve pa taw, chi hk'e ve hawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, mawˇ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, shu chi yaˇ paˍ chi maˇ biˇ ve heˉ tehꞈ dawˇ leh, hk'aˬ teˇ saiˍ loꞈ yaˇ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, oˇ store mawˇ laiˉ ceuˬ hawˇ ve saiˍ teˇ saiˍ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ puˍ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ ve, Aˬ htoꞈ ma loˍ le yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ, aˬ puˍ G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ G'uiˬsha vuiˬ leh aˬ htoꞈ ma te te le k'oˆ na nyi ve. Ngaˬ ve a shu paˍ ngaˬ pa hk'e le ve, ngaˬ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ cawˬ ve, yawˇ ngaˬ haꞈ shaˉ la ve, yaꞈ nyi yawˇ mawˇ hawˇ chehˇ ve, chaw nyi ma shiˍ htawˇ leh naˬ jaˇ k'oˆ leh pfuhˇ ve, naˆ tsuhˇ shiˉ yoˬ lo yuˬ k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ga laˇ maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ G'uiˬsha ca la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˇ poˍ chi iˉ shiˍ g'uiˬ teh kuiˬ lo k'awꞈ k'ai leh le, Kiss me quick k'oˆ ve iˉ shiˍ g'uiˬ bawˆ htaꞈ yuˬ leh, Hehꞈ, chi ve G'uiˬsha yoˬ, chi ve yuˬ k'oꞈ-e leh chi ve taw piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ chi kaꞈ pfuhˇ piˇ-a leh g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Yawˇ suhˉ yoˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shu paˍ lehˬ, oˇ hpeꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ lawˬ, shu shawˆ hpeꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ maˇ g'a taw piˇ. Oˇ kaˬ lo yawˇ huiˍ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jimmy chi ve kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeꞈ kuiˬ shawˆ kuiˬ operation teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˇ la htaˇ, Oˇ, ngaˬ ve nyi ma naˬ ve, nyi ma shiˍ naˬ ve kaꞈ, hkehˇ ha paˇ-oˬ, maˇ naˬ ha paˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma sha chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ hpeꞈ hkawˇ hkoˇ hpeꞈ leh gu laˇ ve pa taw, hpu naˆ tsuhˇ hpfuhˇ chi ma ma hk'aˬ hk'e te piˇ g'a tuˬ heˉ tehꞈ yawˇ dawˇ haˍ chehˇ ve. Hk'e te leh awˬ meuˇ meuˇ yawˇ chi teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh hkehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a la htaˇ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ naˬ ca dawˇ maˇ tawˆ leh, oˇ kaˬ lo k'oˆ piˇ ve, Suhˉ yoˬ yaꞈ-e hpehꞈ k'oˆ laˇ leh, Suhˉ yoˬ yaꞈ-e ve teˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ cawˬ kaˬ lo naˬ teˇ shiˉ naˬ gu ve, ngaˬ htaꞈ hpeꞈ laˇ ve, shawˆ laˇ ve, gu laˇ ve, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˇ le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ oˇ kaoˍ taˍ lo mui-a ve yaˇ miˇ ma k'oˆ piˇ, Oˇ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ loˍ. Nawˬ ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ sheh piˇ peuˬ. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ k'oˆ ve ceˇ. A shu piˇ ve le. Suhˉ yoˬ chi ve awˬ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ piˇ ve yoˬ k'o, yawˇ htaꞈ mawˬ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve a naˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ g'eh tehꞈ hk'e te gu laˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'a leh a shaꞈ kaꞈ mawˇ la-oˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve suhˉ yoˬ chi kaꞈ hpaw-a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ awˬ hk'a leh ngaˬ suhˉ yoˬ tiˉ maˇ chehˇ taˍ leh ngaˬ hpaw taˍ ve saiˍ hk'aw lo ca mui-a htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ hkawꞈ hk'awehꞈ ve teˇ g'aˇ laˬ leh G'uiˬsha ca vuiˬ la ve, G'uiˬsha ca na vuiˬ la ve chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ lawn na nyi htaˇ yawˇ ve a shu paˍ suhˉ yoˬ lo zaꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te maˇ g'aw k'oˆ laˇ leh, hk'e k'oˆ maˍ laˇ leh, ngaˬ lehˬ oˇ teˇ hkui teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ lo suhˉ yoˬ lo tawˇ haˆ yaw piˇ leh, hpeꞈ tuˬ ve operation te tuˬ ve hk'a peu-eˬ haˆ gu tcuh leh ngaˬ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'oꞈ e leh, oˇ kaˬ lo nawˬ htaꞈ gu laˇ ve yoˬ. Jimmy-oˬ, nawˬ geh lo G'uiˬsha te laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-o tehꞈ yonˍ ve, awˬ shaˍ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve nawˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o tehꞈ, oˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hkanˍ caˇ jaw le, hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpehꞈ jaw le. Teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ, G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ tehꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ jaw le. Nyi ma hk'aw G'uiˬsha maˇ heˆ k'o g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpehꞈ jaw le. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 121 awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ ve, Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ. Mvuhˇ naw ma, miˬ naˆ ma, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ geh ceh tiˉ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˇ hk'e te dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ leh yawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ dawˇ sha la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ, te g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ca k'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ, dawˇ k'aꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ, yonˍ k'aꞈ yonˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ ve chi awˬ, hpu shi te laˇ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpu shi yuˬ leh te maˇ g'a ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, chaw yaˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ ve pfuhˇ ve hk'a shuˍ teˇ hkui ceh tiˉ ce k'ai puiˉ, nawˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo laꞈ caˉ teˇ hpaˍ g'a vawˆ taˍ ve k'o, laꞈ caˉ chi ve htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, laꞈ caˉ chi htaꞈ cuˇ k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ caˉ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui vawˆ ciˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, suhˆ te k'o suhˆ hteh hk'e ceh yoˬ. Sho te k'o sho hteh hk'e ceh yoˬ. Naˆ k'oˆ ve chi kaꞈ, naˆ vawˆ ciˇ a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, ka ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, naˆ k'oˆ ve kaꞈ sho dehˬ ceh ve yoˬ. Sho hteh k'o ceh ve yoˬ. K'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha pa laˇ k'o, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw, a shu htaꞈ ca g'a peu chehˇ le. A shu htaꞈ ca g'a va chehˇ le. A shu ga laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, yawˇ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw chiˇ nyi le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ va, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A maꞈ lonˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ chawˇ awˬ paˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. Yawˇ geh lo kanˇ paˆ cawˬ leh, yawˇ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, maꞈ poˍ teˇ hpaˍ k'ai leh ca te luˬ tawˍ taˍ-oꞈ, ngaˬ shaw-oꞈ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ va. K'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha, Mawˇloˇ g'uiˬsha, laiˉ ceuˬ ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha, g'uiˬsha laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ te teh taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ca g'aˇ va, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ca cuˇ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ le. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ cuˇ leh g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kuˬ hk'anˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ga laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo mvuhˇ haw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw cawˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh yuˬ maˇ g'a, htawˇ maˇ g'a kaꞈ, mvuhˇ haw chi cawˬ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ga laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve ga laˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ ga laˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ, hpu shi mawˇ jeˬ ga laˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ, G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-oꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ca-oꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi-oꞈ. Nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ, hkui tcuhˉ kaꞈ te leh laꞈ sheh kaꞈ chiˇ leh, G'uiˬsha geh mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ, cuˇ tuˬ, g'aˇ va tuˬ, jiˇ loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ g'aˇ va kuiˬ ca ve yoˬ. Chiˇ nyi kuiˬ ca ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ ca cuˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca cuˇ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ ca cuˇ ve yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ htaꞈ ca g'aˇ va puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ leh ngaˬ hui ve pa haˉ, ngaˬ hui ve lonˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, chaw yaˇ te maˇ g'a-o htawˇ G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ, teˇ nyi le le nyi ma awˬ hk'aw lo kuˬ hk'anˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh na yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh nawˬ geh lo yonˍ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw cawˬ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.